Bula. E dua na tiki ni noda veiqaravi ena gauna ni Sunday school, sa i koya na kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Nikua eda na raica tiko kina na ikarua ni lesoni ni valavala ni kena vakatavulici na tiki ni Vola Tabu vulici. Ena vuqa tale na video ni vuli vakaoqo ena biu tiko yani na SVR Media ena YouTube kei na Sunday School Teachers Fiji ena Facebook. Na ikarua ni valavala ni kena vakatavulici na veitiki ni Vola Tabu vulici sa i koya na balloon method. O na gadreva mo vakarautaka e so na baluni kei na peni inki se pentel pen me volai kina vakamatata na tiki ni Vola Tabu digitaki ena Siga Tabu koya. Kacivi ira e vica na gone me ra mai taura na baluni. Vakatarai ira na gone me ra wilika vata na tiki ni Vola Tabu oqo me yacova ni ra sa rawa ni cavuqaqataka. Ni sa dei ka matata vei ira na gone na tiki ni Vola Tabu, me qai biu tani se vakacabotetaki na baluni. Me na vakacabotetaki yadudua tiko na baluni me yacova sara ni ra sa kila se cavuqaqataka na tiki ni Vola Tabu. Kevaka ko taleitaka ka marautaka na vuli oqo, subscribe ena channel oqo ka like-taka na video oqo.